Він так, Давид, мілочку. Ти, Патрик, що я тебе словом зараз легше там порозумію. A vykuril si ho ty, nie? Posłuchaj, nie, że miesza. Така йдем файку, ти му зробив. Але лапав ще його. Ну так, жив з хлопцем 4 роки. А його не всьому. Булбос. Я не втратив булбос. Я філім'єна повинен. Поце. Ласка, ніхто не грати. Weźmiesz zywku, sklamecę, preplaczesz to dzień, to tu noc. A wtedy powiesz, Peter, przyszedł sam na twoje słowa. Ber zywku, ale nie, z tym tak. Bo twoja mat, jej to nie wytrzyma 24 godziny ubije bewona. Nie, to ty uspokój. Tak, sobie to. Co chłopcom, ty nie patrolką? Давай, що соберіться, не? Nie. А, не вері. Ja jemu, bo... Але он тебе, не? To znaczy Marcinka. No, Martinko. A da. Martinko ci dał? A co ci jebe? Co jest to tu? Co to? Filem, Korman do siły. Słuchaj, bym ci był już prawie. Tak uderzył, żeby się naraz rozbiło. Tam wyciszyło. A z Martinką Ale ci czekaj. było? Siestra, nie? Martinko czy siostra? Які початки туди дойти? Приємно. Хлопцеві musi zrobić klistyr i pragnąć się. Wiesz, co jest to klistyr? Nie. A to bolelo? А я сам скушав, як ви берете. Co idziesz do jebania tam? Idź na górę. Budaj się jeszcze. Калма, ніжка mi dasz? Co? Ja ci mam dać. Калма mi dasz. Biznes dakle. Słuchaj. Але просто калма пожил. Biznes, pójdziesz. Czekaj. Що він за що зараз до доріти? Coś mi tam zadał. Plakałbyś się. I się wolał na 100 boch. Ja Ja ci jedno powiem. Pojeb tu zimku. Ziemiu pojeb. Klamesz, 2 metry gniesz dole. A keď zimku idziesz, ber ochranu. Po co klapałka, a ty pili. А шкло по мені? Obie fury wyholeni. Znaju cię. А ти віголяний? Młodaj! Młodaj!